Thilha thusim ngainom jouse hung khom kit uva le, thilhate thusim sei kit tai tive. Tulai thilha thusim hi atahtah a kimu ho, ikoma thilha um ho umchan kive ahin, hia chu nangho dinga jong thanop mama ding ahin. Masang laiya ipi ipu te hovin eina seipeh ho chu imu khah lou ngan un thilha thusim ngan ahin. Tua hoi le thilha tahtah. Chule athilha pu mong mong semtil a pat a thilha hung kisoh hiche diabol mong mong in amanchah hiche thilha ho mong mong chu tunia hi ivet u ahin. Hia chu thanop umtah bah ding mong chu ahin. ATM channel a hi, hitobang thilha ho thusim hi nasatah a kisei a, semthu mukhah lou ho thu hilou, fictional tobang ho hilou a, atahtah mong ngan kisei ahin. Hia chun, tuni jong hiche thilha ho, thilha lang ho umchan hi ive kit hitiuve o. Nu Chinkholot le athilha ngol ho viral video ho ive kit hitiuvin, nui thei thei dan inui kit hitiuve. No comments, umchan ive khom hitiuve ti thu chu ahi o. No comments, umchan ivet ding u. Amel set dan ho, thilha lang suhset ahi dan ho hi ive mong mong hitiuve khatvei. Agulhut neipa Mister Thangneo, nop nop dan a thilha thusei a peng lele pa thusei ga ngai hitiuve masapen in. Chi veu vo, pen sei ta. Ipi nabol ham, namin kum 3 gal kinei ta a, nang na in mun a nop tah a nakitun a, na phone nasi lele a, na in gamla gal nasat lou ham. Hichu gal sat dih tah ham. Pasal nakisa gal sat nahi mong mong le, front line a che tan. Imelma ti ho deh nan pang tan. Banai beta, tu chung gal isat tabang van nom lou hi sopite. Chela nop tah a kitou va, tu lhang a kitou va, nop tah a gal kisat dei bou ve, hahsa pou te. Ipi bola gal satna kon lou ham, na in gamla nabol lou ham. Hichu gal satna ham tia phun to chan a chei chei na, tu chung gal sat nom a nom bou e. Ati kit na, chel chunga gal kisat na. Ipu pau pi si jong gal kichai tai ti lou. Hiche lai a ama, agulhut nei banga pen vang ahi. Athusei ho, thusei ho mo nampi ngailut jeh tiuvin tin kisukhom uvin tin taona mei ti khom tiuvin tin aumchan u hi. Lhagao ga kiti mong mong Pathen mi ho umchan mong mong chu soh lou e. Hiche video hi akhang akhang a um ding ahin, nikhat teng le ahung lim doh doh chu ajum ajum diu ahi o. Hitobanga Satan in asuh ngol hi, hijat jat mihem um jing hi, ingaito teng ahile nam vangset a, Diabol gaosap nam mi mo, Diabol jong ti dan, Pathen gaosap nam mi mong mong hiuve ti kichen tah kimu ahi. A Pathen ngailut dan u hi, Kuki fanatic, ahilou le, Kuki jong ti da taute, mi ama ama phungkhai phungkhai a fanatic ho tobang hi chu, a Pathen hou dan hi vet uva ahile. Chi ve kit tau lai a thusei. Hilai thuchih a kona hi, Pathen thuhing a kona imu u hin, hiche toh kilhon a, kahung doh, Pathen thuhing tin ti lona kit pi pen chu, adang tamtah um jongle. Hiche chungthu adeh a, August 4, tulha sunga, hilai nampi taonau, sun a chun phat mun kachanna ahin, tou mun a galsat hiuve kati laitah chu. Ahilou lama hin kila a, kile hei a, Satan manchah, uicha banga, sagu hol lele a inam sung uva, thu puse, thu puchavei, ahilou lou lama thil la aumin. YouTuber tamtah Satan manchah aumin ahi. Hiche hi eiho lah a adeh in, amin jong sei jeng katin. Taona lamkai, Pastor Mangboi in, 22nd July ni chun, hilai muna katou le, ahah dan dan chu ati jeng. Aban lai katou kit le, ahah kit dan. Choloi chan vang hi comedy mong mong chu ahitai, hoitai vet nai le na. Pathen thu kiti mong mong hi umlou chu. Hitia hi Pathen thu sia kini chu, Pathen thu a imu dungjui uve ti ding. Ipi ham hoilai chu ham Pathen thu chu. Ahile, laiya pinu hin pen sei kit am. Keihon lai muna hi mi kadem pouve, mi kaseise pouve ti kit. Ahivang umchan chu ve mong mong ta. YouTuber ho thoh lal dan dan u hi. Hibanga lhagao mei ti khom a, hibanga tao ja ni 1000 val tao tao a, ahivanga tangtel kisih tan bang jeng u chu. Eiho hin kichim tah a chonset nau chu kiphong ding lom hin, kiphong phong jing ding hi. Amo se mina kinga ding jong hilou. Pathen thu dou lai sia chu kiphong phong jing ding. Thilou ho kiu hilou. Ipi houbung hen lang ipi tahsanna thu sei le Pathen thu dou kiti phat chu phon phon jing ngai. Ei chi hethei lou va, amo seh seh kitup dan a hi thu sei sei jing. Ahivang a thu ahat thei lou dan, tolerate anei lou dan dan u hi. Ana, toleration, ban tah le patient anei lou dan dan u hi. Tangtel kisih tan chu hi jeng chu. Aumchan mong mong lhagao ga kiti mong mong lou hi. Mister Thangneo gulhut neipa, hiche lai mun theng nati na mun a phun phun hi tang. Napinu banga nahung jum ni chu me. Nangho lou hi ijat sem chu phachom lou hi chu. Mun theng phutdoh nu, thilha kulpi phutdoh nu, napinu bou hi ki, ama a kona aga kive a, hiche aga, napinu product chu nang hi akhatna nahi. Nangho la pao pao lai chan a chu napinu hina jouse nangin nasuhlah ahi ti chu nakihet ding, um khen khen tang. Nang hi na video ho kaha ikhat beh nailou hin. Ajeh chu nangho hi ijat sem chu panna bei zero bol tabang nahiuvin. Akitup le akidoi pen chu napinu, hingjing Pathen toh kakina thei e, kalumkhom thei e, kakivop lele thei e tinu chu hi. Mun theng thilha kulpi phutdoh nu chu. Nangho chu ipi sei lou zero bol nahiu ahin. Hijeh chun hitia nakinuisat mei mei u ahi bou e o. Thupi tah jong nei pouve. Athupi pen a nagel u napinu thusei ho chu hi. Na, hintui tabanga nagel u. Pathen min theng toh bang liuva Chinkholam min theng nati pen u. Ama thu chu hi tunia. Thupi tah kila ji chu. Hijeh chun anunchan, akhanchan, athusei, alasah jouse. Pathen mi momo hinam tia kipati ma nangho thusei zero bol tabang kigel ahitai comedy tabang kive ji bou e o. Chulai ipi sei kit tam o Chinkholot in. Tunia jong Pathen in eipui dan u alamdanna chu ipi ham tile tun jong. Hiche changlhem chu bot leng nan lethuh u lang video sem jouse. Nan lethuh u lang. Pakai thutan ni le che lhagao pa chu. Kan taopi tho di kan lethuh lou di chu. Hia chu kan lethuh lou kan taopi chu. Changtah chu thi di kan up lou jeh. Acha, acha. Pathen in changtah tampi ana lethuh leng thi ta ding chu. Ana lethuh leng jan ni thuphon a. Changtah changlhem um chu la nahen. Mi chonpha chung hen lang mi chonse chung le Pathen gu le daikai le nisa jouse phat chan asat sah e ti chu la nahe kit ngal in hiche a chu dam nei chu. Thilha khat Pathen nati a nanam pumpi nabum ngol a. Kuki politicize na dinga Pathen vaihomna le Pathen mi ngailu pa hi nasuh neo dia. Leitol a najou ngen a, nanampi nabum ngen a, jet le vei a namtin vaipin ajun a eithah den u hi. Hitabang hi nang natoh ga hi chu. Thilha hounu. Tuchan geiya nakihet lou. YouTuber koi ham nalethuh jou lou. Koi koi ham. Keiho cheng tilou koi adang nalethuh ding um. Nalethuh soh kei jou nunga ipi chu lethuh thei hileng nahin ti kit ham. Phatlhem bol hih tang thilha pi. Hibang sia hi ajum lou dan hiche chu hijeng chu kasopi diu. Ajum mo dan chu hiche chu hijeng hi. Oh. Ijat na jum jongle deu lou hila sei bep kisei kisei. Tua jong mun theng, mun theng ati kit na koima kadem poi tia. Tua thusei meimei jong chu Pathen thu hiti lou. Ajeh chu Pathen thusei ding neilou chu. Pathen thu kiti ahet lou chu. ATM channel ho ve leu chun. Hoilai lai channel ho ve leu chun. Min Pathen thu seidan ho ve tang. Inam pumpiu hi ahi ti dinga lom mong mong hiu ahi. Ajeh chu pastor son um tahtah kinei ho le, vetton um tahtah kinei hon jong, pulpit chung hi totna dan a, comedian platform dan a man gam u ahitan. Pathen thu henga kitulutna, kipuina kiti chu um talou. Pathen thu a, mi jousen Bible ingailut theina diu. Pathen thu a ikibulphu chah theina thuhing na kitia chu kitilkhouna hi um talou chu. Tulai a sermon tamtah igel ho, Pathen thu dan igel ho, hi thusim ngan ta chu. Hichu hi Bollywood actress ho, motivational speaker ho, asei thei soh kei ngan hi chu. Ahivang Pathen thu mama kitulutna, na, hoitah kei cha tahsanna kibulphu det chah hia, Pathen thutah a kisuhthengna le lungmonna le, ipi ham Pathen toh kineina hi, sermon hi alhom alhom chu, Kuki nam sunga hi, atahtah kasei. Chea chu GMFDI khel khel khu galut hih jong lou, mi tamtah hi lhepna lha kium sang ngan kihi chu, lhep lha sang ngan ihiu chu. Itahsan ho, In seidoh a le nuijat um mam thei. I thu tahsan ho, i thu het dan ho, Pathen thu i hin het ji dan ho hi, GMFDI tahsan hi jong leu chun nuijat um mam thei. GMFDI tahsan lou vanga, tulai a, a gulhut neipa Thangneo ho banga thu mo sei sei lou vanga, thutah sei dan a, ipi ham, thil ho lou dan a kigel. Pathen phatecha ho dan a kigel ho jong. A tahsan nau an seidoh le nuijat um mam mi tamtah um chu. Tabang ngan chu hiu hi. Hiche a chu i kibulphu chah lou dan u hi Satan in kichen tah a mucheh behseh a kichepna eiman u hi. Hia chu Chinkholam ho tabang, jumlam jalam hilou tabang hung dingdoh uva, i nam pumpi u bum a, lhepna hui a hin japsah le Satan hitia chu i kilo gam u chu. Nahet uvam sopite ho. Ti chu sonum tahtah houbung len ngan ihiu. Sonum tahtah Sunday ni le mi 500, 1000 chang kikhopna houbung ngan ihiu. Ahivanga chu i thu ngainom ho hi Pathen thu umlou chu. Pathen thu kiti mong mong umlou chu i thu ngainom ho hi. Chinkholam ngol dan le Thangneo holoi ngol dan hi chu um koi to. I nam pumpi uva hi Diabol in eilhepchat vei sang ngan, tahsan phalou a eilhepchat vei sang ngan hi chu. Hijeh a chu tunia hi lhagao a midoh lou ding kitam hi. Hijeh a chu Pathen thu a kile hitiuve ti ATM channel in thupi pen a kinei a, i nam pumpi u hi thutah a revival i chini diuva kikou jing ahi. Thutah a i kibulphu diuva kikou jing ahi. Hijeh a chu mi jousen sakho thudol a hi open mind i nei diu. Bible in ipi sei ham ti hi critical thinking dom jong i nei diu. Na, rationalization ti thu hi adih le adihlou kholtoh lampang ho hetthem theina nasatah i nei diu. Ka tahsan hi ka mucheh mong le adih mong hinam, Pathen thun asei mong hinam ti ho hi kichen tah i nei diu. Reason, wisdom kiti ho puma hi tahsan kiti hi phatecha kisuhchet phat u hi. Pathen ahi nai tiu a. Ka neo lai ka pan ni sei chu, ka hung pengthah til chun Pakaiyin Bible hi ka phetdoh ding, Bible chang ka ko kha kha chu Pathen eihoupi nai ati chu. Hichu ho tabang a hinam, lottery type ma hi Pathen kihou gu chu eiho hin. Ahilou le i tao tao ding, i mit a, ka lungmit a vah khat cross tabang khat hung kilang e. Hichu ho tabang chu pengthahna kigel. Mi khat pa ding pulpit chun sei chu ipi sei a. Ka tao, ka tao ahile, patjang khat ahung kikhai lhan chu kei dia ka pengthahna ahi ati, ati chu. Nuijat um mam thei chu i pengthahna gel dan ho jong hi. Bible kiti Pathen thutah a chonna, Pathen thutah hetna. Adihlou khat, Pathen thutah in eihil nau pa chu hetna. I hinkho hin khel a, Pathen lama lampi jotna hinkho hin man, hinkho thah kiti chu pengthahna ahi pa hi koima chan kihe thei talou. Pathen in maicham pumgo thilto sanga seingeina chu ka kipana ahi, ati ho kigeldoh thei talou. I mu i mang ho pou a hi thil ajat jat kilang a hi Pathen houpina kingah gung ngan kihi chu. Hiche Diabol in kichen tah a manchah ahi, ka sopite ho, ka nam mite ho. Tunia, chulai muna, na loipau kahi maithei, na sopipau kahi maithei, mi khat dia na u jong, ahilou na nao jong kahi maithei. Tunia chulai muna kahin sei u hi phatecha gel uvin lang. I pengthah hol dan u, Pathen thu toh kitoh hinam ti ho jong i gel ding. Khuti lou le hitia hi, GMFDI ho tabang hi, i kilhep nau a pang pang jing ni chu. Chulai hi ipi sei kit am o. Chinkholot hin ipi sei kit tam ngai kit ti uve. Ka kina a ji hon chu. Nangin na lungthim a thu sei na hung in ti tang i para kei ni so lam. Ka hil ji ahi. Pathen jong nui ji tho ve ta. Atoh ding ka seipi ji. Pathen toh kina thei nu ahi. Atoh ding ka seipi nu ahi ka ti kit la. Lungdon don ki um chu ana. Pathen thu i bol nau vang hi gimnei mong mong e. Isaiah bung 40 ho, Job bung 34 ho bung chu sim ta Pathen chu koiman ahil thei poi, ti ho kichen tah kisei soh kei hin tuni Mangboi toh live ka bol pet jong tamtah ka sei tan. Hijeh chun Pathen hil thei koima umpoi. Hiche Chinkholam kiti nu hi amat amenga i nam pumpiu lhimngol hin thil amanchah nom mong mong hi. Hiche nu na kilhep lah lai siuva chu miching um pouve ti vetsahna hi. Oh. Hijeh chun leitol ho. Sheol a Diabol in chabi kildan ho. Kigeldoh loi loi uvin, kigeldoh loi loi. Hiche laiya hi ipi kisei kit tam ga ngai kit tive. Agulhut nei Thangneo hung dingdoh kit in ipi ham. Cha jong hi pouvin, Zomi cha jong hi pouvin, Diabol cha jong hi pouvin, mihem cha jong hi pouve. Vanleng cha hi ve. Hallelujah. Chulai Vanleng chai video edit bol oi ve to anal dan dan hi. Vanleng. Kuki cha jong hi pouvin, Zomi cha jong hi pouvin, Diabol cha jong hi pouvin, mihem cha jong hi pouve. Vanleng chate hi tauve. Hallelujah. Pastor Thangneo le achapa lim na. Ti koi jong pastor na ni pi um ka lungkham e. Vanleng lim a, Vanleng lim khat le Vanleng nou khat kipom tah a ga bol ke video edit ho jong thiam thei mong mong ve. Um chan ve mei mei te te nuijat um behseh a na. Ahile chulai a Rebecca um chan hi ge ve mong mong hi, apa nuisi dan hi ve mong mong to. Apa hi imacha gel lou chu. Ahi chu Chingkholot kiti nu hitia kichep thei nia, aji hi imacha akoi lou ngai chu. Ahi chu thilha manchah ahi a chu. Chi ve to. Ha le ka tho di chu hile, Pathen in eihung vil kon u le Gabriel tholhot dinga ahin sol masat ji teng le alamto di ka nu le hepu jon aum ji lou teng le ka pa in phatseh a aman ana lamto ji ahi na, ana receive ji ahi jeh chu, kei in a kana um kha jeh chu aum chan kana mu in hile. Chu ka tho le ka inkote nuisat. Chu namu le nilhah le namu ma le namu diu. Amaho ana ngong thim kit nalai na. Ana hethem uvin lang, hekha lou ho chun kichat a, kichat umna hisah mai thei u hin, ahivanga phat a pha hi. Sepai hi jeh chu hung pension phat a chu na neo khat hethem ngai tai. Ka ji toh kom le lhagao in eipol thei poi tia gollhang tanang Thanglinsei thilha vop pa sakhao so le le theina dinga chu. Hitia hi anu chon a kichim lhon ahi in. I vetna hile kichen ta. Herodias jinu, ana, jinu le achanu kithukop chet chu bang lhon ahi. Hia chu ajipa hi imacha gel lhon lou dan, anu chon a kichen ta evidence um ahi tai. Hiti chu kihoi ta heuvin lang. Hia chu, hia hi chi insung kiti hi jipa jabol louna insung ahi in thilhan kichen ta abol ding mong chu ahi. Ti chu hin, hiche Chingkholam chanu Rebecca hin, eihin kol kol jing in, eihin cho, eihin cho jing ji hi. A o na ngainom ma jong le um ahi. Thu asei tam ta, eihin phin phin jing ji. Ahinla ken ka ha don sep poi. Ahi chu, athusei a sa dung ji va, i pen le amaho toma mingol kisu jeng ahi. Iti chu i jing ve a. Tunia i boncha i vetkhom kit ding u. Nuina thei thei nui kit ding u. Pathen in asuhjum dan u hi kidang mong mong, amaho la kihet mong mong lou chu. Masang lai hitabang video viral ho hi koiman ana so ngam pon, koiman jong expose ana bol ngam pouvin. Ahinla tua hi Pathen in akouna jong sang cheh cheh hitan tin, aphatcha Pathen ahin bel thei kha le tia Pathen in achonsetna ho akigeldoh thei dinga hi lampi asempeh a, hiche ho hi hung doh ahitan. Ahinla ama hin akihet ha, kihet lou ha, kihet lou. Hia chu akihetna teitei dinga hitabanga hi kihilna kibol ahin. Aphatcha kihet kha hile ama dinga ahamphatna hiding, achuti lou le Pathen lunghanna hung kou jah jing ding ahi sopite ho. Hia chu tunia hi Nu Chingkholot jong katip ahin, Pathen in nakouna hen lang, na kaosi business bol, na thilha natoh, kaosi namkim, thilha namkim najon lutna, na natoh pen le mipi tamtah napuichat vea, i nam pumpiu nasuhngol nia, Diabol nakichipsahna mun hi aphatchan Pathen anga surrender bol in ti chu, tunia ATM channel a kona deisahna sangpen le ngailutna chungnung pena avel vel a Nu Chingkholot kahin tipna ahi e. Pathen phattheina boh intin, ana kigeldoh teitei jin ti chu kahin tipna ahi e. Ka sopite ho, video a thu hung kisei ding le nahin mu diu hi. Ana mu kha jongle chun, chulai i vetnauva kona hi, agimnei dan thil tamtah i mu be diu hi. Pathen in kichen tah a anatoh hi expose abol hita chu. Amaho hi la kiletsah kei kit u. Amaho hi bolthei kisa kei kit u. Aseikhel u, Pathen douna tamtah thu aseidoh ho jouse hi boltheina dan lah uva. Amaho le amaho video kikap kit uva, YouTube lah jong kitah le, kitah le kit jing u. Akhang a mang talou ding hi ahet lou u chu. Hiche tobang video hi. Nikhat ni le hung limdoh, nikho kho le ngol a kisah diu dan dan, ngol a kisah diu dan dan hi upai umlou. Tua hi jukham khat kive a, jukham jeh a ngol pao pao hi kiti ma eilou in kimu vet vet hi chu. Amaho hung lim diu chu. Amaho le amaho ngol hung kisah na diu khu gimnei hi chu. Tua jong alim masang uva thu tamtah aseidoh ho ngol kisah uva a delete thu thu jong um chu. Doctor Khaikham satanic lamkai hi ani ti ho, Pastor Solal, jat jat na Pastor Elvis Nehlal ho ni ngoh nau, kei a jong ini ngoh nau, tamtah video delete u ta chu. Ahilou le Chinkholam a kichapo sahna, sum chungchang thua houbung a ni nuisin ho, houbung a ni ngoh ho, thil tamtah video hung ki delete soh kei ta chu. Ahivanga ginchat lou pipi a hi video khat le ni mi tamtah alui tahtah ani koi uma. Ahina jouse kihetdoh na thei dinga um ji chu. Example banga chu masa sermon in video ahin bol pen ho bang jong chu na. Chu tabang chu ahi. Hia chu tunia jong hi, hiche lai muna video hung viral ho hi, akilep theina lou diu. Achonsetnau Pathen douna thu ni seidoh le angolna ga ho hi akimuchet theina kikoipi jo ahi. Hia chu ani vekhom kit itiuvin, Kaosi business bolnu tia kisei sei nu hin, tua hi a business bol dan active tah a, na, evidence mong mong ho hi mu thei a hung umdoh ding tua hi, ve mong mong to. Hitia hi min akoma taona kichoh ahi chu. Chi ve ta. Na mu a khut a pi khu. Bag a kihat lut chet kit jeng chu. Sum jong khu sa tho chu. Taona jong khu second 5, second 6 ham khat, second 7 ham khat aman chu. Nasa mong mong. Ka ve mong mong kit to. Sum api ding. Sa tho chu na, abana sakhao a het lut ding. Okay, kan sim ding ta chu, akhut an toh pa kan sim chu. One, two, three, four, five, six. Second 6 ham khat kisim doh ahi. Hitia chu min taona kichoh ahi. Business abol ahi sopi teho. Hia chu leitol Kaosi business kati chu kasei khel am? Kasei khel nai sai lou ding chu. Pathen thu dungjui tah a, ahina le achonsetna ho kaphondoh jing ahin, kathusei adihlou umlou ding ahi. Pathen in twi chunga kilat banga ahin latdoh cheh cheh ding chu. Masang lai video kana sem a kasei tan, achonsetna Pathen douna natoh le umchan. Guhlanna jouse aboncha twi chunga twi kilat banga, nen mun chung kilat banga kilatdoh cheh cheh ding kati chu na. Tua hung kilatdoh, hung kilatdoh ta chu. Mi tamtah, hitia chu. Ahin susal thei ding jong um jah jah ta chu. Pathen thu kiti business a haidoh hi chu. Na, thilha min a patna, thilha koi, akoulutna, Pathen min a patna business a kichem hi chu. Hia chu a in chen, alou chen, anei agou. Ipi ham, leitol Mistri Smart GMFDI ti ho abon a hung kikheldoh hi chu. Bible hi vet ding ahile, Second Corinthian bung 2 chang 17 ho isim ding ahile, mi tamtah in Pathen thu hi miho duha bol a sumdon nan amang uve ti chu. Ahivanga solchah Paul in hitia asei chu, keiho vangin chutabang chun kamang pouve, kitah tah a kasei uva, Pathen thupeh bang bang kasei uva, Christa chu Pathen mitmu a kaphon u ahi ati. Solchah Paul in kichen tah a asei chu, keiho testimony, keiho hettohsah thuphon hi Christa thu jeng ahin, ahinla mihon sum adon uva business abol tobang keihon kabol pouve ti chu kichen tah a Paul in asei. Ahile Nu Chingkholot kiti nu hin atoh atham jouse a business bolna ngen ahi. Sum jong a demand tho jeng ahi. Damna ngaicha dan a ho jouse jong sum a demand tho jeng, tamtah thusim simsen lou in kisei jingin. Chuteng tahle akoma maicham semlou ho jong agaosap jah jah jeng. 100 200 toh jong agaosap jah jah jeng ti thusim jong tamtah um ahi. Hiche video hi khatvei ve kit ta. Pa maicham sem a nahung lou diu. Min, ahi ta dam hoi, atua be, lom ta hung thei thei hung va, kipa ta loupi ta mi hung pon di. Imacha na gel la ham? Hitabanga tahsa damna hi chala mi ta, mun dang gam dang hile, tia Thanglin sei chun aja ja sum ahin choi lou pa, hiche adam nong chu kiphat lam liu a lha chu. Hiche hi Pathen thu bol dan ham ka sopite ho? Ahi nai sai pon, hitabang hi business dukan bol ho tabang ahi. Sum nei pe ding, ban le kin return a nang ka pe ding, na give and take ahi ngai e ti pa chu Pathen thu hi abolna hi chu. Solchah Paul in, mi ho duha bol a sumdon nan amang uve kiti pen chu, Thanglin sei Chingkhulam chule abuh thi pa kichepna hi. Chuchu kichen tah a ihet ding u. Bible chun kichen tah a asei, Matthew bung 6 chang 24, koimacha Pakai le sum soh hithei poi ti chu. Ahile tua hi, ipi a Chingkhulam hitabang hi natoh ham, ahi chu sum angailut jeh ahi. First Timothy bung 6 chang 9 chang 10 na chu, "The love of money is the root of all evil," ati. Hia chu Chingkhulot hin, sum angailut behseh jeh a chu, hitia hi kichim ahin, athilbol anatoh jouse hi, sum ngana hi kichen tah evidence um soh kei tan, Hitabanga natong nu, hitabanga thilbol nu hi vet ding ahile, Pathen douna sangpen na natong nu, thilha hin koulutna, thilha vop hina neiya, Pathen min pana mi sum chom nu ahi ti chu kichen tah kilang ahi. Second Peter bung 2 chang 15 na sim ahile, lam dih dalha a, lam hilou a vahmang a, thil dihlou bol a, sum lam ma ngailu a, Beor chapa Balaam lampi jui ho ahiuve, ati chu. Hitabang lampi jui nu ahi a chu, tunia hi, hitabang hi asum dun ho, Pathen mina sum a kichepna ho jouse tua hi kilang cheh, kilang cheh ahitai. Dih chu na, adihlou imacha umlou ding. Hiche video hi vekit hite ve, ipi video hung kit tam. Kanu lam hi ipi nalo hitam o, Salson neo le Salmon. Akingaise le jeng e, kanu lam hi. Pakai pu mama nal ji. Themkhat, khat be hung ol bol ji ve na. Ipi, ol bol jong umlou chu. Pi a hitia kingaise a lunggim mong mong hitam. Meeting jong akou leu ve. Akisonpi lengpa la leng hitalou. Ipi hile a fans ho, kanu Chinkholam fans ho. Taona hin geldoh vo, achuti lou le hung kikhai lih mai thei he. Taona hung geldoh uvin e. Nem dia. Natah dinga hi Pakai pun an bolchah dan hi. Thilha vop, lhagao boh, chang mi, mihem, mi sungol nu ahi a chu. Alou thei lou, akikhai lih nomna phat hung um ding hatah ba. Ahi a chu hung flop teitei ding, akulpi hung chimlha teitei ding ahi a chu. Pathen asuh jum cheh cheh toh kilhon ahi, hung kingaise cheh, hung kingaise cheh ding. Achai chaina le, ichan gei lunggel chu an vop mo jong hilou in, ichan gei aphah louna dinga chu tunia hi ngailutna neitah a kikou a, kitem a, aphat cha kisihna lungheina Pakai a nei theina dinga chu tunia hi kihil ahi. Hijeh chun, koi koi ni u ham. Chinkholam a dinga ngol tho liu a lhei a na defensive tah a thilha houna veng a peng peng lhum jong kium ahin, choloi jousen kihet uvin lang, napi nu jumna ding hi nailam cha ahi. Nangho chunga imacha hung che pontin, napi nu chunga hung che ding hi gimnei ding ahi a chun, kichih thei uvin, kichih thei uvin ti chu, tunia vevel a kahin kou nau nahi. Abana video viral ga ve kit te ipi ham o. Tuchung gal isat tabang va nom lou hi sopite. Chela noptah a kitou va, tulhanga kitou va noptah a gal kisat dei bou ve, hahsa pou te. Chela. Bible a chel ti ding ham, lupna chung ti ding ham a galsat khat um jeh a Pathen douna sangpen abol doh hilou, ipu David chu hilou. Lupna chunga galsat kut na. Chuan sihna sangpen abol doh hi chu. Hijeh chun choloi mi thase ahi. Kilepna ding hol. Nikhat nia thu kajah khat dih dih chu ipi ham, numei ho hiche lai mun a hi taona lhum kei kei u hi, ipi jeh a thanom ham tile, galjam ngan ahiuvin. Hijeh chun min taona manga che tile, in ahung lhun teng tahlou, keima hon bu le me tui tah a nahung min sa ho chu nop tah neh uva ahile, GMFDI dai chi chu anom e. Ihung lhun le bu ineh pei pei na ti dan u hi, tho chu kilepna mi thase ngan ahiuve. Hijeh chun athase jeh uva hi, ajat jat a Diabol asuh ngol leh uva na. Athasetna ho hi, phatna lam tah seidohna theina dinga hi, amaho le amaho kilhem ngol deh uvin. Chel chunga galsat hi ve kiti mong mong chu. Hiche Pastor Thangneo ti pa hi koi in pastor jong apeh a. Hitia hi kam tam pen a pang ham. Ahin seidoh jouse hi kidang mong mong, nuijat mong mong hi. Masa jong adam masang peh a mi tamtah um ahitai ti pa chu hilou chu hi. Aseina jouse a hi, chang 100 seina u chang 90 sei ngil, asei khel ngil le Pathen douna ngan hi ji. Hitia hi Pathen asuh ngol u ahin, amaho la bol thei kisa mau, kiletsah kit ta mau. Seithem kisa mama, amen, amen, ti kit jing u na. Nasa mong mong hiu chu. Chulai next video viral hi ve kit diu te. Nu Hoinu Touthang clarification ahin bolna hi. Thil tamtah asei achei chei na hi ama le ama kisu flop deh kit hi. Koiman nahet lou mai thei u. Ahivang hoitah ngai tou. Hoitah kei cha ngai tou. Ipi ti kisu flop ham. Na nop nop in nei seivin khoh kasah poi. Na dei dei nei houvin khoh kasah poi. Ken thilse kabol pou le, imacha khoh kasah poi. Ngai tou, ngai tou. Na nop nop in nei seivin khoh kasah poi. Na dei dei nei houvin khoh kasah poi. Ken thilse kabol pou le, imacha khoh kasah poi. Na ja su kei va. Na nop nop in nei hou un, na dei dei sei un. Khoh kasah poi. Ken thilse kabol pou le khoh kasah poi. Thilse kabol lou pou le ti ding nan hin. Thilse kabol pou le khoh kasah poi tia. Isu flop deh kit hi. Achonchan, anun akhan u le athusei la sahdoh jouse hi Pathen douna nga nei a. Asei jouse uva hi. Police bei hi la, asuhkhel bolkhel man Pathen in hitai. Aletdoh pi jeng ta chu. Ipi hitai seikhel kit. Ipi hitai um. Ajeh chu hitia hi asei ding mong hitia Pathen in asuh flop pi chu. Program u hi. Ahivang mo kihet lou chu. Nu Hoinu, dih chet chu. Nang thilse nabol pou le khoh nasah lou ding chu. Ajeh chu thilse dinga Diabol nalhep lhau ahitai. Oh. Hijeh chun tunia nakicheh thei lou uva ahile, Pathen nasuh flop jing diu ahi e, ti chu tunia katepna nom nahiu ahi. Rom bung 1 chang 28 lang ho isim ding a le, Pathen ngaisah lou ho chu, amaho lungcham tah a amahon deilhen kisim a Pathen dou tete ho chu, Pathen in lungchat veina lama freedom apeh ahitauve ti chu. Na, lungchat veina lama. Ti chu madness, foolishness ati chu. Ahenna sasa Pathen dou a thilha thu ipi thu ama mol amaho kisungol gou a chonsetna lampi kilhen tete ho chu. Kachonse uve tilou mai thei u chu. Ahinla thilha toh akihou hi chonsetna hi lam ahet lou chu. Na, Bible thu toh kitoh lou la thu sei u hi chonsetna hi lam ahet lou chu. Hiche ho chu amahon adeilhen, akideilhen u ahitan. Chea chu Pathen in hitabanga deilhenna sem ho chu ngolna lhagao in abop ding ahi ti chu. Hijeh chun ngol cheh, ngol cheh, ngol cheh jeng u. Akisei chu. Na, melchih jeng toh. Ngol cheh, ngol cheh nalai diu chu angah vah lou le. Pharaoh holoi ihet u chu la. Lengsol holoi ihet u chu la. Judas Iscariot holoi ihet u chu la. Henna sasa. Amai koh tah uva Pathen loupina le Pathen thutah. Va emsel banga kilang ho jouse chu amahon atin tan uva. Acheicheina a ngolna lhagao in abop ngam u chu na. Hiche hinkho chu tunia hi amaho jong. Mailam cha le. Alhung jong alhung ahitan. Ahivang hung khoh cheh cheh, hung khoh cheh cheh ding. Nebuchadnezzar ho bang chu ve to. Gancha kisuh liu chu la, Pathen adou douna lama. Choloi thusei la sah hi, gancha tabanga lunggel neilou tabang ngan hung hi cheh, hung hi cheh diu chu a, ani ve ve to. Tao thei chana kitaopi, hil thei chana kihil. A consequence, a result chu Pathen khut a um ahi. Eihon ibol thei u, i duty u ibol jing u ahi. Amahon hethem hih jongleu, eihon i duty u ibol hih in, phatna hin lang setna hung lhung ding lou Pathen khut a um ahitai. Ahinla tunin ana taopi jing hite uve. Hei ha, hei ha. Nu Chinkholot Jouseina ho, ama le ama kilhepna ho khatvei ni ve kit hitiuvin, nui kit ta ni nui kit hitiuve khatvei o. Pathen thu sei ha, amang thu sei ha, thilha thu sei ham. Ani ve kit hitiuve. Oi, de kei chan ni ve o, chi video hung kithot pen hi ga ngai ta di te ipi mong mong sei ham o. Mihon in thot so so ni ngai ven tin, ga ngai mong mong di hitiuve. Hiti dan a Reverend Pastor len tah tah ho chu Pathen in Satan ajang thei poi ti jong chu ka lungdonna lenpen ahi. Eden hon a jong ajah chu la, gul ajah hilou. Adam le Evi lhem a jong Pathen in gul ajah chu la. E ha, Eden hon a Pathen in gul amanchah a, Adam le Evi alhep ding chu khangtou dom dom in. Pa Khaipu in drill alan kidop doh liu e. Eden hon a chu Adam le Eve lhem dinga chu Pathen in gul chu ahin manchah dan a chu ahetna. Pastor Reverend ho in iti dan a Pathen in Satan chu amanchah thei ding ham ati ham ti chu ka chuti lungdon hi chu ati dan hi chu. Na lungdong um a nangho jong. Nu Chinkholot hin atah tah sei dem. Pathen hin gul chu atahbeh a ana manchah ahi dem. Pathen thupeh mong mong a gul chu ana che a Adam le Eve chu deception a ana kailut ahi dem. Sopite ho. Sermon jou in asei in, Nu Chinkholot hi ama le ama jong athusei hi kitahsan hinam ti chu hi tunia video hung sei vet na hile. Hitia hi kilhem chavei jing ahi. Lungdon um tah chu ahitan. Hiti pia hi Gabriel toh kakihou e, Paul toh kakihou e, Jesu toh o chang tah in kihou e. Diabol lheplhah nei chu kanu. Diabol lheplhah nei chu me. Bible a Pathen mi ho, Pathen toh akam chang tah le melmu chang tah ana kihou ho, koima Pathen thu helou umlou. Pathen thu hi amahon ana jih ngan u. Pathen thu hi amaho testimony kimu na ngan. Nang Pathen toh kihounu Bible a, Bible, Holy Bible testimony toh kitoh a, hoilai thu nasei kha? Nakigel kha lou. Bible hi nasim kha lou ham? Namaron namareng a nang ngol tam nga mi ngol dinga nahisah ham tulai leiset mi hi? Masang laiya Nu Parchi le Moite ahung nga ngol the thuai num lai u khang tabang ahi tapoi kati ti chu. Pathen thu a hi nasatah Satan in jong inam sunga bum, chunu chungchona Pathen thu he jong masang sanga dimsetna kium hita chu. Najou nasei le kiman chat chat di chu. Hia chu Bible ahung poimona nangho tabang jeh ahi chu. Nahet them a? Bible kahin simpeh ding hoi tang ngai tang. Pathen thu he nom behbuh nahi a. Ahilouleh hetlou teitei ding nagot na nang le nangin nakul, nakhup tenten ham kahepon. Bible thu ngai tang. Pathen in hitia chu achate ni chu lhem dinga thilha gamanchah ji mong mong ham? Pathen hi mi lhem ji mong mong ham? Pathen hi theina sasa eiho jouse kukhoh a kailut dinga Diabol ahin sol jiji ham? Hitabang Pathen chu ihou lou piu chu. Bible in kichen tah asei chu me. Jacob bung 1 chang 13 isim tengle, ahin lhepna a nachoh tengule, Pathen patep kahi ti koiman ti da hen, ajeh chu ase lama chu Pathen ama jing jong kilhem patep lou ahi. Chule koimacha jong lhem patep lou ahi, ati chu la. Thilse kiti mong mong ni hi Pathen ama jong kilhem pon. Koimacha jong alhem poi, ati e, Nu Chinkholot. Najah tam, Pathen thu nasei hi. CRT Chinkholam Thanglinsei a buh thipa, Nu Chinkholot lamkai in a meng jeng jonga amang thu sei ho. Pathen chun mi alhem pon. Ama jeng jong kilhem pon. Thilse a nachoh teng taule Pathen patep kahi tin jong kisei dauvin, ati chu Pathen thun. Chuchu sei hi chu la. Ipi bola nang najou jou nasei a Pathen thu kalkal a thu nasei? Hichu, hichu la GMFDI chu thilha houna ahi kitina. Hiche chu la, hung photchet uvin, hung patep uvin natinau, aphotchetna lhingset a kiphotchetna chu hi. Leitol a hung ngailou a Pathen thun kichen tah na thilha ho photchet tah chu la, chu hi chu me. Pathen thu a patep di dan. Ka patep ma Pathen ahi kati chu. Hoilai chu Pathen thu toh kitoh a patep nasei ham? Tunia kin chichat a kan patep dan chu hi chu me patepna kiti chu. Nahet tam o, Nu Chinkholot? Ajou thu ngansia mi lhimngol nu. Nang le nang kitahsan hih ve ta chun, nathusei ho jouse hi. Bible in ipi sei em? Genesis bung 3 chang 1 a ivet nai le, hiche lai chun, Pakai Pathen thilsem lah gol chu thilsem gamsa dang jouse sang aduha thoh pen e, ati chu. Pathen in ahin sol hilou pi chu. Pathen in thil ana sem jouse lah ding gol chu aduha thoh pen ahin, ama chu Diabol in ahin manchah joh ahi tina ahi chu. Nahet them a? Satan chu Pathen in amelhoi pen, angailut pen a sem, Satan chu chonse teitei hen tan asem lou. Mihemte jong chonse teitei hen tan asem lou. Thil jouse Pathen in ama ngailut kiphonna le aloupi phonna dinga abonchan asem soh kei. Koimacha sih nei lang nei a ana sem lou ahi o. Chun het ding, Pathen in mi alhem pon, Diabol mi lhempa ahi. Thuphon bung 12 chang 10 lang ho isim a ahile, til abul a patna vannoi lhem lhapa chu Diabol ahi, ati, Pathen ati poi e. Chuchu nahet ngai hi. Video dang dang jong kithot in ipi phem ga ve lele ti hita, tuni thilha ho umchan hi. Video viral neo cha cha dimset ne ti ve ga ve lele hi ti ve o. Chuchu Chinkholot chungchang thua themkhat kahin sei chu ahin. Tua hiche hi ga ngai kit hite ve. February tarik 20 a kipat a chu, bona, ka neh ka chah jouse bona, thinna, ti chu bona ka lelha a, tham jong tham talouva. 86 a kipat a tuchan gei hi, 2026 chu 40 years hita chu na. Hiche sung hi, thinna in kan sei hi. Hallelujah. Houbung a jong ka sei in, gamsung a jong ka sei in, camp a jong ka sei in, teng la thinna tailou Pathen in, Pakai amu lou ding dan jong phatah a kisei jing ahi. Ga ngai kit boi pi sei lai chan chu. Cheina kah chu ga ngai kit mong mong vo. Thina tailou. Houbung a jong ka sei in, gamsung a jong ka sei in, camp a jong ka sei in, teng la thinna tailou Pathen in, Pakai amu lou ding dan jong phatah a kisei jing ahi. Pathen na tei lou a Pathen in Pakai mu lou ding. Nas. Nal thei mong mong e. Khatvei sunsun Bible a in quote jong le flop jing jiu chu. Ajeh chu akihil nau le kipui nau Pathen thu do ding. Pathen thu suhmang na ding ahi a chu. Flop lele, flop lele jong. Thina tei lou a Pathen in Pakai mu lou ding. Wah, nom thei e. Bana video viral ve kit u te. Pi kit tam. Chulai nu Chingkholot lim hung dah ke ipi ham asei hi. Ahile chulanga nute a in a geh ngam lou jouse chulai a hung geh kit u va. Insung jong chu. Keini, kei le oi pu kikah khal khal a lum gu jong kit. Imu thei talou a kicho ni kah che ding ni ati. Hilanga jong. Ka ngai kit u te, ka ngai kit u te, pi sei mong mong ham. Ka ngai man hi. Ahile chulanga nute a in a geh ngam lou jouse chulai a hung geh kit u va. Insung jong chu keini, kei le oi pu kikah khal khal a lum gu jong kit. Wow. Imu thei talou a kicho ni kah che ding ni ati. Hilanga jong. Sabas. Akisei sei chu evidence ta hila. Mi khat masanga chu ka koma ni sei in. A in uva jong hi Thanglinsei toh amani lupna hi kimat e ti chu. Hita hi imu khom u ne tiu chu. Ni chu eima mit a kimu lou, e ka ha sei nom. E lai a mama mang kisei doh la. Kei le oi pu kikah. Ngai vo sopi te, kei le oi pu kikah. Oi pu ti chu Thanglinsei seina hilou. Sabas. Kei le oi pu kikah. Nal le. Anal le. Anal le. Chinkholot. O Chinkholot. Rahab thusim kisei tabang nong ba ri da nei boi. Chi ga ngai kit hiti ve, pi kit ta. Jao tei tei. Pakai houpina chu nang jong ngai tang. Tuchung thuphon a jong hepan, Pastor Suam ho kou chu la. Jing le thuphon um ding, pulpit lang ka su ong ding. Gao nan kia ding chi vai na din diu, thuphon hi na su di diu he, nam na ngailut lou le ti. Ngai hi ati va dao. Ipi kisa ham kati chu. Personal a chu PS a tou jin ka hung nom hi ati va. Ale pu PS tou lou ni khat in hung vin ti le la hung lou. Ale keini be hi amaho stage amaho office a ei kou hanang kichi le kati chu. Ipi na kida lom lom ham. Ipi a gel lou ham. Kisa thei jong kihi ham kati chu. Akimel sin a khai le. I got it, I got it. A point chu kahet ta chu. Pastor ho ka kou in koima hung pouvin. Amaho hung ngam be lou ahile, akei be chom ho la acheng kating. Na, ga phochin leng. Ati di dan ahi in. Ahinla, eiho hin ama chu ikicha ve ti chu. Sabas. Nu Chingkholot, na leitol a thilha pu ahi dan kichen tah kiphotchet jou nunga chu thilha lah a chu ipi ba kahung bol uva ti chu kichen tah kana sei jing utan tu mama a Pathen thu na do dan. GMFDI chu thilha pu kichim hi dan tu mama chun kaphotchet pai tan. Na thilha ho dan, Pathen thu douna na chon dan, Pathen thu kiti himhim toh melma na hi dan chu kichen tah a kiphotchet pai ngal hitan. Leitol kiti chu keiho hung na ding hilou. Pathen ahina mong mong ding neocha evidence jong kimu lou a chu leitol a chu keiho chu ahung na ding dan jong um thei lou. Ti sanga chu nang vannoi leiset pumpi mihem jouse sang ngailutna chungnung pen neinu, Chinkholam mintheng atia leitol kaosi hon na mintheng asap u. Jesu toh akamchang tah kihou. Pathen Lhagao Theng toh tola kijam den don leitol a vahkhom lele thei nu chu mi ngailu nahi ahile, na Pathen chu hin sol in ahilou le nang hung in tia tu chunga hi kikou, kikou jing. Akisel chu koi hita tua hi, nang nahi lou ong. Nang akisel nahi. Na thusei jong na petchah jou poi. Kichen tah a. Nang jong kisel nahin, na thilha pu jong kisel hin, tuin na jum in van ahol in, tunia sermon in na houna jong chu agim nei val te. Upai mong mong lei tare. I deichat ham kiti le la kisei hi le di kichat lou di. Hibang nong a dialogue, a dialogue ta kikou kou jing ai ti da. Mercy behseh. Ai la la thip ta. Dih ma hai heu na thu sei jeng chu chilai mun theng atia na lungkham um ta. Anga la huti la ti um kit ti lo. Ai la thuphon ni chu hung suchil uvin lang kin ka ti chu. A Chi a di poi hon jong dong te lang hon bol tau te na pu do hen ka ti chu. Koima cha ni ma cha sei pon te. Kiong phun pon ka te ka ti. 1 year ago video. Hallelujah, Pathen di tai. Angap sang lou chu chi kipo doh ding. Nam ngailu nahi a, lhagao ngailu nahi a, na nam a dinga thingam nei le pudoh tang o. Apudoh ding nam sepai hon la hung pati uva. Asakhao a pistol ho le lhau va lhunga, anam a Hung kipudoh vah ding ta chu ngah ta. Tui tha kile lut vah ding ta chu ani ngah ta. Athibu Robert chu athi jongle imacha nasei thei louna diuva condition kisem ne kiti chai ta chu. Tua kisel nang nahi a. Hia chu nathilha pu imacha bol thei lou dan. Pathen thu kiti himhim toh nakipumto lou dan, Pathen ahi lou dan. Tol toh koi chep ding bouseh vat nahi tai. Pathen hi thakhat phutphut a, ipi a chang tah le chang lhem kekhomsah a, ol tah a min thu hetthem theina dinga natong Pathen ahin, naphatmo nau, nachonset nau, Pathen nadou nau hi khatvei phut a Pathen ajunga kaldoh ding ahipon. Chusanga chu thu nahet theina ding a thutah le thujou pa chu Pathen nakou jing u ahin. Tua hi napum hetthei got lou teu teu ahile, nathilha pu hi Pathen in athi jongle thi tante tia a mercy, a probation chu ahin lahdoh tengle, kijong doh a tol toh mat dia kijep di chu. Chuchu nailam cha ahi. Tua hi ngailutna Pathen nakou pet ahi ti kihet uvin lang, koiman akicha poi ti nahet di. Ahinla aphat um ahi thil hi. Tua hi Pathen nakouna phat ahin, keiho dinga jong, hiche abuh thi pa jondoh a, tui tha gale lut phat um ding ahi. Hichu nakihet ding. Nabuh thi Robert chu nalungset na le, mo pao pao ta hih in. Hiche video lui ho in thot u hi bou. Oh, tu chunga pao, angol pao pao na hoi tapoi. Tua hitobang in pao ngam thei ve ta Chingkholot hi. Tua hi jum a, jum hita chu. Apao jongle jum ding, apao lou jongle jum ding ta chu. Athilha kulpi u hi kilo ahitan. Lungkham hih tou sopi teho, viewer ho, ipi bola nalungkham jiu ham? Athusei la sah jouse Pathen thu douna ngan ahi. Tu mei mei a kasei jong chu naphotchin diu ahitan. Tobanga Pathen dounu jeh chun nangho le nangho kilungkham kisa hih uvin. Hichan chu hitante tunia dingin.